おはようございます。T マックです。本日は旭川駅に来ています。これから、北海道に最も早く、出発する特急ライラック2号札幌駅に乗りまして、滝川まで向かいます。この特急ライラック2号、この2025年3月15日ダイヤ改正で、時間が繰り下がることになりますので、北海道最も早い、始発という称号はなくなります。この特急ライラック2号にまずは乗っていきたいと思います。こちらが旭川を中心とした路線です。今日はまず旭川から特急ライラック2号に乗って滝川まで行き、根室本線に乗ります。根室本線では2駅を訪問して、再び函館本線に戻ってくると。その後旭川に戻ってきて、関北本線で網走へ向かいます。本日使うのは道東フリーパス5日間、フリーエリア2日間乗り放題、本日は2日目になります。到着駅で払い戻しとなることがございますので、到着駅では自動改札機を通さず、お近くの駅の係員にお申し出ください。本日の特急ライラック2号は、789系1000番台通常特急官名に使用される車両のようです。それで5両編成になるため、グリーン車が設置されないということですので、グリーン車の券を持っている方は払い戻しということになるようです。特急ライラック2号は789系1000番台5両編成です。自由席は5号車のみになっております。グリーン車はついておりません。こちらで、滝川まで向かいます。滝川までですので自由席で行かなと思っています。はい、Tigrat. This is the Express. Lilac, bound for Sapporo. So I will get on here and to Takikawa. So usually the track of the 789 Street 0 series is used, but today is replaced by the 3793 1000. This is the track is used for usually limited express commonly, but today is a lilac. The number of tracks is 5, usually the 6. So 789 Street 1000 doesn't have green curves. So the passengers who have the green curve ticket can be reimbursed. この先揺れますのでお気をつけください。またやむを得ず急停車することがありますので、お立ちの際は手すりなどにお使わせ。JR 北海道をご利用くださいましてありがとうございます。特急ライラック号札幌行きです。停車駅は深川、滝川、砂川、美唄、岩見沢、終着札幌です。自由席は5号車です。
Welcome aboard the Lilac Limited Express bound for Sapporo. We will be stopping at Fukagawa, Takikawa, Tsunagawa, Bibai, Iwamizawa, and the Sapporo Terminal. Passengers with reserved seats.まもなく滝川です。停車時間はわずかです。お降りのお客様は忘れ物のないよう早めのお支度をお願いいたします。出口は左側です。ドア付近にお立ちのお客様は開くドアにお気をつけください。またお降りの際は足元にご注意ください。滝川の次は砂川に停まります。根室線富良野行きは1番線から6時6分です。We will soon make a brief stop at Takikawa. Stops at stations are brief. If you are getting off, please make preparations in good time, check to make sure that you have not left anything behind, and wait at the doors. The stop after Takikawa is Tsunagawa.川駅に到着いたしました。ここで根室線に乗り換えます。I've just arrived at the Takikawa station and then changed to the Nemuro line.
路線普通列車フラム駅です。こちらの列車に乗っていきたいと思います。列車はキハ40型機動車です。As you get on this train, the train is typed by the Kiha 40. This is very famous for the train geeks. So, and then this is a precious train. So this is announced that this train, the using this train is finished in this season. お待たせいたしました。神谷市立方面富良野駅まもなく発車いたします。ドアを閉めますのでご注意ください。JR 北海道をご利用くださいまして
には運賃表示器でお確かめください。車内は禁煙です。車内で不審物や気がかりなことがございましたら乗務員へ声をおかけください。また SOS ボタンの位置を確認いただきThis is the backside of the accommodation room after here for the tracks. The track is was made in 80s or so. This is very old.お昼に駅に着きました。数名おりましたけど、ほとんどの人が鉄道ファンということですかね。線機上がっていきます。I have just arrived at the Mosir station. Three passengers get off here, but they are almost them are train leaks. So I think these guys will get on the next train. CD 駅は段の上にあるので全くバリアフリーじゃないです。
東滝川駅に来ました。モシュで折り返してきて、こちらで降りました。この東滝川駅は3月15日ダイヤ開設とともに、廃止になります。I've just arrived at the Higashitakara station. This station will end the service on the March 15th.2番線にやってきました。この根室本線は滝川駅を支点として、富良野、新徳、帯広、釧路、
そして根室までつながっていたわけですけれども、2024年の 3月31日をもちまして、フラの新特区間廃線になりまして、根室本線は東と西で断絶しております。現在では滝川からフラの、それから新徳から釧路で根室に分かれて運行されています。で、この根室本線西側、滝川から富良野までは、非常に、ユーザーが減っておりまして、常に路線自体は廃線の危機というわけではありますが、札幌方面と富良野をつないでいる鉄道、富良野線ありますけれども、こちら一応最短ということになってますので、しばらくは存続するんじゃないかと思います。あと2週間で廃駅となってしまうこの東滝川駅、もう少し味わいたいと思います。駅舎に向かいます。もう3月なんですけれども、今日の滝川地方最低気温マイナス10度ということで、晴れてはいるんですけども、ものすごく寒いです。もう雪も、屋根の雪もガチガチに凍っております。切符は整理券とともに駅係員へお渡しください。